Slam rozpocznie swój pokaz od połowy kubańskiej ósemki. F-16 idzie Victory Roll. Pilot rozpocznie serię manewrów demonstrujących elastyczność myśliwca i jego nieprzewidywalną formację. Doskonałe wyszkolenie pilota pozwoli nam połączyć rozmyślenie i stworzyć niesamowite zobaczenie. Z lewej strony Falcon ten połączony z serią do zademonstrowania manewrowości Vipera, wykonując beczkę w 90-stopniowych załamaniach. Od lewej Viper i 4-point roll. Dla F-16 nie ma znaczenia położenie w locie. Lot do góry nogami to żaden problem. Czas na lot odwrócony flarami. I niskich prędkościach, czyli tak zwany loaded roll, nazywany również podniebnym tańcem naszego samolotu.
A teraz zwolnimy jeszcze bardziej. Prezentowana prędkość i kąty natarcia są niemal krytyczne dla samolotu odrzutowego. Pilot trzyma dziób samolotu niemal 30 stopni w górze i leci zaskakującą prędkością 220 km na godzinę. Wtedy gazu włączy pełne dopalanie i przejdzie do prawie pionowego wzruszenia, demonstrując moc swojego silnika. Przed Państwem F-16 i Muscle Climb. Teraz będzie bardzo szybko i głośno. Już zaraz zobaczymy Tygrysa na minimalnej wysokości i prędkości blisko 1200 km na godzinę. Zaraz poniżej prędkości dźwięku. To oszczędzi nam napędów i wydatków na nasze szyby samochodowe. Z drugiej strony F-16 i Hemisphere tu jest.
Ale gdzie widziałaś?